Subscribe kaloku mfondini. Hey, Tali. Hey, mtu. Ya unjani? Siyaphila wena. I'm right now, man. Yes. Inqabelene, man. Nguwe nje ongasanaki kweentsuku. Ah, inqa umuntu ubhizi, man, ngentsuku. So wena ubhetelisa ububhizi kwakho sanaki. Hayi bo, xa usuka kanjalo kusho ukuthi ndingayeka iinto zasekhaya ndihoyele wena ixesha elininzi. Anditshongo kanjalo kaloku. Hayi, ngathi uzondilawula ke ngoku. Andikulawuli. Hayi, hayi. Xa ndikubeka emgceni. Ah, sikwenza nje kuthe ndizobekwa nguwe emgceni ngoku. Kanti Hayi, hayi, hayi. kaloku le relationship ngeyethu sobabini. Hayi kaloku fanele icace intloko, makuye kuba nguwe intloko nosisinqa kule nto. Kutheni singathi iyakwatelana ngoku? Ingaba sowunomnye umntu kaloku. Hayi kho njalo qha nguwe lo ngathi uyayitsalisa le nto. Kutheni uzondikhontrola ngoku? Andikhontroli kaloku. Hayi into ikanje ngoku. Ungathi uzogcina sesixabana kakhulu, andivele ndihambe, vele ndibhizi ekhaya. Yabo lo mjita ngulegend wenza kanjani? Lo mntwana endithi ndiya kuye. Sekuye futhi. Hayi vele ihamba usanyaza. Hayi usale kahle. Funa wena ngami girl, we belong together. Yeah, I wonder. They can say whatever. Bafake into imali. Ngeke Awuyadlala. Inonke. Singise-Jordan kanti nje FK ke le masungibuka ngibhekele ngoba uthando lakho kumina Unjani? Siyaphila wena. I know. Ngisacela ukwazi igama lakho. Ndingucreamy nami ndijabulela ukwazi lakho. Oh, hayi mna ndingumntu omkhulu. Usuka phi? Hayi bendisasuka emjiteni wam. Hayi lo mjita anginazi ingxaki. Kuthiwa ngubani kambe ligama lomjita wakho? Ulegend. Ulegend futhi. Eh, Hayi bo kanti ungowesigaphi wena phaa kulegend? Nibangaphi kanti phaa kulegend? ndiwa. Senditsho phezolo. Bendithunywe komnye umzi ngale phezulu. Ndike kulegend ebhizinini intombazana. Ndisaya. Xa ndibuya sebhizinini ndidibana nayo sendibuya le bebhizi nayo kuqala ndisaya le phezulu. Hayi, Kahle legend. thuthi wena ungowesingaphi phaa kulegend? Waphuma ulegend kanjani? Yile nto anganakiyo uthi ubhizi kokwabo. Hayi nam iyangixaka le ndaba. Kaloku nawe uzamthanda ke ngoba esenza kanje umntu wakho. Ndiyamthanda kaloku. Ungathanda umntwana amantombazana amangaka? Ulegend amantombazana amangaka? Fana Ke ngoku ungowesihlanu. ufuna ukuthini? Fana uba wena ungowesihlanu phaa kwento kubalela amantombi alegend. Ufuna ukuthini ngoku? Hayi senditsho ndifuna ukubala amagama amantombi alegend. Uba ungowesihlanu wena futhi ungamqalaphela. Nguwe lo angakufowuneliyo. Fana ukufowunela kanye ngeveki. Abantu odla ubafowunela baba basebephezulu noko. Soba mna ndisezantsi. Hayi sendisitsho nje kona ngendlela endibone ngayo. Hayi bo. Noba ifoni yam bendiyishiya leyo lacala. Ikwamntwana. Ake ndifuthile nje uyilanda. Uzode afike kokwabo man. Ndixolanga. Hayi bo, noba izinto ziyafana man. Nguye lo mntwana ndisuka kuye lona. Mna wenza uyajola nomjita. Arha ndiyajinga, hayi ndicela kabi lo mntwana. Yazi bendingakholelwa ubu-Alakha nomfowabo omncane and noba unabo uba bugora bakhe kukhona ukufuzana okukhona phaa Oh, we. Kabele ndiyakhumbula phezulu. Ndidibene nayo laa ntwana. Ndafika ndayibulisa phaa yandixelela uba inobhuti ongu-Alakhan. Qha bendingayithembi laa ntwana ngoba bendicinga uba fana uba ifuna ukoyikeka laa nto njengoba isazi uba uAlakhani noko siyamoyika la endaweni kube sisigora kanje. He, yazi bengakhange ndiyicinge loo nto leyo. Yho. Yho, bafethu sehlukumezekile. Kanti khona intwana kuloo sigora. Yho, hayi ngeke. Yho, bafethu kanti ngubani onyathela ikaka na? Eh. And bafethu ndiyayiva le nto nam ingathi inyathele ikaka qha le nto inuka masithethe ngoba ndike ndazama ukuthi andiva nto kodwa uma ndabuyisa sathi sathetha sathi le nto iqhamuka ngapha ngokubona kwam. Oh, ndiyakhumbula ke ngoku ekuseni ndibone kulahlwe hatshi ngapha and noma uqhamuka kweli cala ngenze uba lilo eli hatshi linukayo. Yazi le nto iba ithi phu. Phu le nto. Bafethu, ke ngoku wena mfethu wahlangana phi nehatshi? Ndahlangana nehatshi. Wahlangana phi nehatshi wena? Ufuna ukuthini ke ngoku ngam? Yinto yanini eyo, Ufuna ukuthi Mabhezi? kutheni? Yinto yasekuseni, ihatshi lilahlwe nga. Ke ngona boy uyofika la hashi okanye wafika wabamba isicubanyana esincane. Hayi, isicubu sani ngoku? Sehatshe elinukayo mfethu. Eyi, hayibo. Akhandisondele nampha kwela hatshi. Oh, ndazi noba umoya kubuvela ngapha mfosini. Ihatshi lifele nga, umoya uza nga, yilo limane lithi phu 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 into enukayo la. Ya bafethu ngisatsho ke la hatshi mfethu lidonswe ngelinye latshoniswa ngangezantsi icaba lifile kanye kukhona isifo samahatshi. Hola boy. Kunjani? Khona kunjani mfethu? Utheni wasangixola kanje? Senguwe. Usaphila. Amane lento endiphoxileyo madoda. Incane le nto. Uphoxwa yini ngumfethu? Bethu, ya ba lo mntwana kukhona inyamanya lo mntwana lo. Lo ndityana naye la eround. Oh, P-boy. Bethu. Xa ndiqala ndijika ndithi ndiyahamba ngoba sike sathi ukuthwithana kancane. Xa sendiqala ngondime phaa ndithi ndiyongena endlini. Ha, ndithi ndifuna ufoyela umama konto ebendifuna ukuyiphuthumisa phaa kuye. Xa ndithi ayikho ifowuni uyithathile. Xa ndijika ndiphinda kuye khona enye inkuxumba ame nayo phaa yomjita. Andimazi uba mjita. Xa wabhekile nomja bebethethana. Bethu mna ndibona into eserious baba. Mthatha ngenkuxumba ingosigora lo mfethu. Hayi, ayinguye. Yo i-serious boy into abayithethayo. Mfethu serious basondelelene mfethu basondelelene abantu aba. Oh boy, utsho lo mntwana kuthiwa nguCremi boy. Ya boy nguye. Mbona. Okay. No. Yho. Eh. Hayi. Ngofuna ngicebise ukuthi uba ndenze njani. Kwalo mntwana uyandibhedela straight. Nazi. Yazi ntoni ndlela lula? Wena vele uye kulaa mntana. Uthethe nam ubuze ngale uyiyo. Because indaba yoba sibe ubucingela uba kwenziwani kwenziwani kodwa izogcina seyikhiphe engqondweni. Angenzeka uba ngumngane wakhe yabo. Kanjani abangani basondelelane ndoda? Abangani umntu ufana eme phaa kanje, hayi kanje. Bona bame kanje abantu. And ke thina mfethu asinokwazi ukuyingena le nto mfethu. Kuthiwa kaloku eyababini ayingenwa. And azange usixelele yona mhla yabona uplita laa mntwana and ubuze uqonda asimchani naye kakuhle. Funa xa ngabe ufuna ukulungisa iinto zakho wena boy uthethe naye laa mntwana yabo. Ukuze iinto zakho ziphinde zibe grand. Ngoku xa ngabe uzofaka thina sazi noba kwenzekeni so ingena ngamagalibhunsi ngole nto yabona mfethu. Hayi boy usondela kakhulu xa uthetha lo ngathi ngoku kutheni? Hayi hayi ntwana. Nini engxaki nam nani nangathi bafethu. Uyazi kudala ndiyiziba le nto yenu. Hayi mfethu ingxaki inye la umjita uqhala nentombi yakhe. So mfethu uyamthemba wena lo mntu wakho. Senxa bendimthemba yena qha ngosike sanokuthwista. Le nto indicaphukisa. Ke saxabana kancane. Ndicela isibuya mntu umntu wakho ambiye kuye nto. Yabo uthando lwakho lo ngenyaniso lizohlezi lulasta mfethu so lo mntu wakho. No. Senditsho mna ungayifaki engqondweni le nto yoba ube umntu wakho umini mhlawumbi. Wena zama ukuthini? Zama ukuya emntwini wakho uthethe naye. Ya, unyanisile uJane bafethu, unyanisile uJane yabo bafethu, ya, unyanisile. And akufuneki thina siyingene into yam yabona umntu nomntu wakhe yabo. Hey, mabhiza boy. Ingathi zingatshintshelana. Ingathi zingatshintshelana. Ingahlala Ingahlala ngawe uqhamuka ngapha, boy. Uqhamuka ngapha uyalika ade ahlale ngapha. Hayi namona. Kuyafana bafethu, uyathi xa lifele ngapha akho nto izojika, umoya uzohlela usiza kanje. Khale khanike uma nithethe ngam nali ihathi niliyeke phaa. Xa ngaba nifuna iphele into eniwayo thathani la hathi lisuke phaa. Bafethu bafana bam niphunga le hathi ngaze ngibasho xa sithethe. Ithethe uba lihathi eli. Lihathi eli ucabuka xa kusongela wona sofa ihathi. Okanye lihathi yasimba maqaza. Okanye lelakwini boy. Nifuna ukuthi ndidlile ngeli hathi bafethu. Awulityanga mfethu elihathi qha andaba kwenzakalani. Kodwa ikhona into eyo. Ungathi utshintsha umoya. Emkonekisa. Ungathi ngolo tshintsha umoya apha. Oh, nifuna ukuthi ndidlile eli hathi kanye. Ye bafethu ngicela ubuza bafethu kuni nonke sinazo izixubho sonke bafethu. Hayi bafethu bandikhumbula kakuhle mna esam ndigcina ndisebenzise namhlanje ekuseni. Ana mfethu esam isixubho okanye umjito unaso qha. After 3 months kuyanyanzeleka uba sitshintshe yenze uba into ethi ayibe njalo. Hayi bafethu kunento engixakayo. Umshithu utye ilathi lilahlwe ekuseni ngoselinuka. Kwayela ekuseni. Lithathwe ihathi selihlele kaloku lisuswe phaa kuba lihlele linuka vele phaa ngakulo sigaqagaqa lathathwa latshoniswa ngapha. Ngoku nina ndazi uba naye ezixubheni kanjani ngeke hayibo ngede ndisike ihathi lifile nam bafethu kaloku andigezi. Ubukhona into edonse lihathi na okanye ubungekho? Bendingekho ndibonele kude bathi beqhuba ihathi betshona nalo phaa ezantsi. Isibhizolo onyathela ngakaka boy. Hayi akho kaka apha ayikho ikaka elitheni ndiyanixelela uba lihatshe linuka litshone phaa ezantsi aniva nina. Uyabona le nto kulokuba ngathi kukho nto enukayo la ngenze beli ezinja ziloko ziyalidla eli hatshe nangoku silapha. Yabo bafethu. Nasi isixuku sibizana. Hayi bafethu le nto enukayo. Hayi madoda niyaphi asizange ngokulwa lapha bafethu. Asizange ngodlala bafethu. Hayibo Awuzusibetha bhuti. Hayi baba, elide limntu. Ulibethela ntoni la? Akuxatyanwanga. Ungasibethi mfethu. Uyanqaba tshomi wena. Hayibo tshomi ngathela nto. Hayibo utheni tshomi? Lo andimazi nje tshomi. Sembe sombona. Tshomi utheni tshomi? Utheni tshomi? Utheni tshomi? Yitshomi ubethile? Tshomi myeke tshomi tshomi myeke tshomi. Yonzo myeke. Myeke myeke tshomi myeke tshomi awuthandi tu myeke myeke tshomi myeke tshomi myeke awuthandi tshomi myeke tshomi. Ndizomyeka. Tshomi myeke am tshomi myeke akamthandi thula tshomi thula tshomi thula tshomi thula sisi. Rha usisi tshomi uyakutshaya. Ndiyamyeka batsho myeke ndiyamyeka batsho wam Thixo mbethayo Thixo mbethayo mna Uyakutshaya tshomi. Uyandibetha, hayi sana. Tshomi myeke. Andisosikhulu samadoda. Uyeva tshomi umani umani tshomi myeke. Vele andisamthandi andisamthandi. Yho, utheni nandabhoreka ngamajita am uba madoda yiphi? Hayi, le nto yokuthanda impi kona into elungileyo kahle afane ndibheke phaa emajiteni ndiyocela uxolisa nje uba madoda hayi ndayi kakubi madoda. Yabona ngoku hayi ndindodwa athi jiwa yilaa mhla bendim ndodwa nje ngendlela endibhorile ngayo. Yho, hayi azi uba la majita wona ndiwachola phi na la majita na. Eyi, kodwa ngeke mani ngeke ndiwabheka phaa azasilwela khona ngeke ndingawacholi phaa. Ngeke ngeke ndiye phaa kulaa majita. Yho. Kanti amabhiza wawo uzobaleka wayaphi na? Saba nje ubugwala bakhe. Irazi. Kanti mfethu ufunani la mfethu sasikucacisela uba sihlani nawe. Hayi, andizanga kakuhle. Into ezokunceda uvele usikhwelele kasitike isikweli. Ndihamba ndodwa bafethu, andizanga kakuhle. Oh, uza ngoba abangani bakho sekhona Akho leyam mfethu ndiqale undimamela ndivanga razo ndivanga. Unjani kodwa razo ndala? La razo. Ndifuna i-right nani bafethu yabo. Eh, hayi bafethu mani, hayi nam andizanga kakubi koorazo mani yabo. Ngoba hayi bafethu mani, ndithanda ukuba silungise izinto zime ngohlelo yabo bafethu. Ngoku mna bafethu bendizocela wena hlobo uxolo bafethu, hayi kakubi bafethu, hayi kakubi. Sendingeva kuni uba nithini ke ngoku ngale nto ndiyithethayo. Asixoleli. Asikuxoleli. Siyayigxininisa nto mamela. Omnye uyaxolisa bathi wena bamxela abamxoleli. Ungakwena bhuti ungekho ngesiXhosa Uyaxolisa ke. Yima mpam uyaxolisa nje. Uthi bhuti asimxoleli. Animxoleli. Asimxolisi. Ngoba kutheni? Ingxaki nani wena bhuti wawungekho ngexesha lesikolweni. Wena hayi wena. Wena. Andingekho. Ubhuti igwalo. Ubhuti kabani lo? Ke ngoku awuzumxolele uzimisele ngongamxoleli. Asimxoleli, wathi asimxoleli nje. Asimxoleli. Mxoleleni ngoma kwethu. Razo mna sendidedele kuwe uba uthini, sendidedele kuwe mna Razo andisena sendidedele kuwe mna Razo. Ndithi mxoleleni makwethu. Oh. Wena wena kwethu Ungathi udani ngomozi, yathanda uthethe yani. Kudala ndikubona nokuthi kuyagoloza. Usondela. Utheni ugoloza ukuthi? Hayi siyamxolela. Utheni ugoloza wena, eh? Siyamxolela. Utheni ugoloza nilati imophu la? Utheni ugoloza? Siyamxolela. Yamxolela. Wena. Ndiyamxolela. Kudala umxolele nje. Kudala ndimxolele. Wena kodwa uyamxolela. Ndimxolele ubukandimosha apha ebhuti. Sanodelele makuthi ndimxolele. Njengoba niyaxolisa kuye. Ithini ngoba fethu? Bathule nangoku. Ithini bafethu? Njengamanyana. Siyakuxolela. Eh, Ungathi niyaxolela. Ungathi niyamnqabela. Bayabhomba. Uyathula wena uthini? Ndiyakuxolela. Wena. Embamba. I've never ever loved like this. Anamkhumbula Thixo legend ngahle nimfonele ngose ndibona iipic zakhe kanje andiyakhumbula bho. Hello, sithando sam. Cela sidibane ngoku apha endaweni yethu. Sikhawuleze ke ba. Sharp. I need a life right now. I'm like a blind knife right now. I need a cool life right now. I need a best wife right now. I'm at a choice I don't like now. You got me puffing with blinds now. I tryna come down for the last time. You and I coming from a no side. Sixabane nto. Phela kasixabena nami. And uwakhona uchu. Ke ngoku wena vabona ndiqala. Yebo nguwe mos. Nguwe owalidishe uba mandide ifike nempameni yonke le nto. Cha thina ndandingahlosanga ukuhlala impama kodwa nguwe owenza yonke laa nto. So ngoku uzoxolisa nokuxolisa. Uzove uthule nje kanjalo kodwa ndiyakukhumbula. Xa sendingaxolisa ke ndiyaxolisa ke ndisekho into asenzayo. Ewe ndiyakuxolela. I've never ever loved like this. I never ever felt this way. Love really bad these days. Shutting on them wheel It don't matter. Wethu ungathi ngutshomo wayana. Hayibo nguye tshomi. Wethu khosi yaba bayinangeni. Utshomo kwenziwa ngopha. Abanye babuyela. Kaloku. Kodwa yodwa bexabene nje. Uma usuqhela ukutshomo. Ayasiqhela. Wethu uthi xoki. Yho, maske siye. So ukuthi uyayithanda le kwenkwe qha wethu ungathi akayithandi ngokuthi. Eh, siyajika pha kuthi asazi. Yebo, sihambe tshomo siqhela. Yo.